Kali ini kita sedikit membahas lagunya Judika yang terbaru yang berjudul Terus atau Putus. Oke, jadi main aslinya dari sini ya, pakai kapo di sini. Itu main aslinya, tapi saya ingin share yang tidak pakai kapo supaya yang tidak punya kapo bisa mengikutinya. Oke. Caranya main dari G ya. Dari G dilepas dulu, lanjut semuanya open dulu ke tali 3 fret 2 tali 2 open gitu. Ini tali 4 fret 3 tali 2 fret 2. Di slide aja satu. Ulang ya. Gitu dia. Lanjut. Tali 3 dan tali 6 bersamaan. Tali 4-nya di fret 2 di slide. Gitu. Ulang ya. Begitu, kita lanjut ke C. Di C. Mi D on B. Satu open. Tali 3 fret 2 terakhir. Tali 2 open ya. Kita sedang mempertahankan hubungan.
7. E A minor 7. D on F chord, ke G dulu, kuncinya di D, bassnya di F chord, A E minor 7, Mi A minor 7, D on B, menunda perpisahan. Oke, chordnya di situ. Serinya cukup. Untuk saat ini semoga bermanfaat. Jangan lupa subscribe. Wassalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh.